travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou, e ʻo tā tātou ia i nā niʻa nei i tō tātou ʻō ʻāmui, haʻamāuruuru faʻahou ā te Atua, nō teie hora tāna noa i faʻaherehere i roto ia tātou, māuruuru atoʻa te Atua nō te tino maitaʻi, māuruuru te Atua nō te hōʻē mahana ʻāpī, e māuruuru faʻahou ā te Atua nō teie fānaʻo nō tātou i teie poʻipoʻi, i tō tātou fārereiraʻa nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa nā tātou, i roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, rauti faʻahouhia mai ai tō ʻoutou mau tāvini i teie poʻipoʻi, e mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa, fāriʻi faʻahou ā tātou i tō tātou tāvini, ʻoia hoʻi tei haʻapaʻo i te mau ʻētāretia nō te Tuhaʻa Pae, te ʻĒtārētia Ativiniti nō Tuhaʻa Pae, tō tātou ia taeaʻe Noho, ʻia ora na te taeaʻe Noho i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na, ʻia ora na. E tae noa atu i tō tāvini, e tae noa atu i Taufiti, rāua, tō tātou taeaʻe Tioti, haʻapaʻo mai ra tā tātou mau faʻanahoraʻa o te pitopito, maoti rāua atoʻa, nehenehe e tātou e faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Tē hinaʻaro nei mātou, nā niʻa hoʻi tō mātou ʻō ʻāmui, fāriʻi maitaʻi ia tātou i teie poʻipoʻi, i te iʻoa o tō tātou Fatu Ietu Metia, i te vāhi i te reira tātou i te pārahiraʻa, terā mai mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa. Parau mau, tei roto tātou i te mahana maha, te mahana maha, e ʻite tātou e mea tere i te taime, mea tere i te tau, e vitiviti atoʻa tā tātou faʻanahoraʻa, tomo atu ai tātou i roto i te hōʻē tāpati ʻāpī faʻahou ā, terā rā, māuruuru maitaʻi i te Atua, ʻoia te tumu tātou e fārerei, e parau mau i teie mahana te 20 nō teie ʻāvaʻe Tītema, e fānaʻo paʻi ia tātou i te parau te taeaʻe Noho ē, 11 mahana toe e moti atu ai teie matahiti, tomo atu ai tātou i roto i te hōʻē matahiti ʻāpī, te matahiti 2019, tō te Atua faʻaherehere noa raʻa ia i tōna aroha i niʻa iho ia tātou, mai te mahana mātāmua o teie matahiti, ʻoia hoʻi te mahana mātāmua nō Tēnuare, e tei roto ia tātou i teie taime i te mahana, i te 20 nō Tītema, 2018, tā tātou ia e hinaʻaro nei, i te haʻamāuruuru faʻahou ā i tō tātou Atua, nō te mau maitaʻi atoʻa tāna i niʻiniʻi mai nō tātou, i te roaraʻa o tō tātou oraraʻa. Nō reira mau taeaʻe, mau tuahine, i tā tātou e haʻamāuruuru te paraparau, tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, nehenehe tātou e niuniu roa mai i niʻa i tā tātou nūmera, nō tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā te tahi paha mau uiraʻa tā ʻoutou e hinaʻaro ra i te ui mai, nehenehe tātou e niuniu mai i niʻa i teie nūmera niuniu nā tātou. Nō reira e nā mua tātou e haere ai i roto i te parau a tō tātou Atua, e ani tātou i te Atua nā roto i te tahi reo pure, nā tō tātou ia tāvini Noho e faʻaoti mai tō tātou pure ʻōmuaraʻa. Pure tātou i te Atua, tō mātou Fatu, tō mātou Metua maitaʻi, te Fatu nō te parau mau, tā mātou e fātata nei i te ʻiriti i teie taime. Tē hinaʻaro nei mātou i te ani iā ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe ʻia pārahi vārua mai i roto i te haʻaputuputuraʻa nō mātou. I roto i te taime e heuahia ai tā ʻoe parau, ʻia nehenehe ʻoe ʻia ʻiriti i te ʻūputa o tō mātou manaʻo, te ʻūputa o tō mātou ʻāʻau, ʻia nehenehe mātou ʻia tomo ātea i roto i te parau tā ʻoe e hinaʻaro ra ʻia ʻite mātou i teie mahana. Nō reira tō mātou Fatu, ʻia nehenehe ʻoe e haʻamaitaʻi mai i teie hora tā mātou e tiʻa nei, e haʻapāpū ʻoe i te tiʻaraʻa o tā ʻoe parau i roto i tō mātou ʻāʻau, e riro tā ʻoe parau mai te hōʻē mōrī tūrama, e hau atu ā e māʻa, mai tā Tāvita i parau mai te mau mana meri ra, tē maʻiri mai i roto i tōʻu nei vaha. Nō reira tō mātou Atua, ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoe i teie hora tā mātou e tiʻa nei, hōroʻa mai te vārua faʻatura nō mātou iā ʻoe, ʻia faʻaʻite ʻoe i tō ʻoe mana, ʻia faʻaʻite ʻoe i tō ʻoe pūai, i te taime e heheuhia ai tā ʻoe parau. Tā mātou ia pure, faʻaʻore i tā mātou hara i roto i te iʻoa tura, te iʻoa moʻa o tā ʻoe Tamaiti here, ʻo Ietu, tā mātou i here ʻo tē fātata i te hoʻi mai, pure atu ai mātou iā ʻoe. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi nō tō tātou pure. Nō reira mau taeaʻe, mau tuahine, nā mua tātou e haere i roto i te tahi manaʻo nō tātou i teie poʻipoʻi, mea tiʻa atoʻa ia tātou ʻia review mai i te mau manaʻo tei paraparauhia mai inanahi nei. ʻOia hoʻi, ʻua faʻaea tātou i roto i terā manaʻo i te mau haʻapiʻiraʻa tumu tā te Pīpīria e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi ia tātou, ʻia faʻariro tātou i te reira e parau nō ʻō mai i te Atua ra, e faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i tō tātou ʻatiraʻa i tō tātou Fatu, ʻoia hoʻi, tā tātou tumu parau mātāmua i tuatāpapa mai te taeaʻe noho, ʻua hiʻo mai ia tāua i roto i te Ioane, i te pene 17, ʻīrava 17, i roto i teie pure o tā Ietu i faʻahiti, e haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe, nō tō parau na i te parau mau. Teie ia parau tā tātou i tuatāpapa nei, te parau a tō tātou Atua, i roto i te Petero 2, i te pene 1, ʻīrava 20, e tae atu i te ʻīrava 21, te parau ra ʻo Pauro, e ʻere paʻi nā te manaʻo taʻata i pāpaʻi i teie mau parau. Parau mau nā te taʻata hara, tā te Atua e faʻaʻohipa, faʻauruhahia rā i te mana o te Vārua Maitaʻi, e maoti te mana o te Vārua Maitaʻi, i paraparau ai te Atua ia rātou, e nehenehe ai rātou e pāpaʻi i teie mau parau, tā tāua atoʻa ia e faʻahiti na i roto i te Timoteo 2, i te pene 3, ʻīrava 16, e te reira mau parau nō ʻō mai i te Atua ra. E ʻua hiʻo atoʻa mai tāua te noho i roto i terā manaʻo ē, te taime paʻi e hara ai teie nei ao, tā Pauro e haʻapāpū ia tātou i roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 23, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe ia. E te taoʻa hōroʻa a te Atua ra, ʻo te ora mure ʻore ia. I roto i te Metia, e taoʻa hōroʻa te reira, nō reira te taeaʻe noho, te taime e hara ai tō teie nei ao, ʻua ʻimi te Atua i te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻatitiʻaifaroraʻa i te mau faʻanahoraʻa, nō te faʻatitiʻaifaroraʻa i te reira mau faʻanahoraʻa, i te rāveʻa pūai o tā te Atua i hōroʻa mai nō te faʻaoraraʻa ia tātou, tāna ia tamaiti, ʻia taiʻo tātou i roto i te Roma i te pene 5, i roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra ʻo Pauro ē, i tō tātou vai paruparuraʻa hoʻi, i pohe mai ai te Metia i te tau mau ra, nō te feiā paiati ʻore ra. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, hōroʻa mai te Atua, e te reira anaʻe te rāveʻa nō tātou, e nehenehe ai tātou e fānaʻo i te maitaʻi nō ʻō mai te Atua ra, e parau paʻi ia tātou i te ora mure ʻore. E ʻua pūʻohu mai tāua i terā manaʻo, i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, te taeaʻe noho. E aha te tahi manaʻo review ra, tā ʻoe e nehenehe e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou i teie poʻipoʻi, haere mai ai tāua i roto i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, te taeaʻe noho. ʻOia mau, i roto i te Itaia, i te pene 59, i te ʻīrava 1, i te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra paʻi te parau nā te Atua, inaha, ʻaore hoʻi te rima o Iehova i poto, e ʻore e tiʻa iāna ʻia faʻaora. ʻAore hoʻi tōna tariʻa i ture, e ʻore e tiʻa ʻia faʻaroʻo. Nā tā ʻoutou ra mau hara e faʻataʻa ia ʻoutou e tō ʻoutou Atua, e nā tā ʻoutou parau ʻinoʻino ai ʻoia i tōna mata ia ʻoutou, i ʻore ai ʻoia e faʻaroʻo mai ai. Te manaʻo e vai ra i roto i te mau parau, tē faʻahaʻamanaʻo mai nei te Atua ia tātou i teie poʻipoʻi, e ʻaita hoʻi tōna rima i poto, e ʻore e tiʻa e faʻaora, e ʻaita hoʻi tōna tariʻa i turi, e ʻore e tiʻa iāna ʻia faʻaroʻo mai. Tē haʻapāpū ra rā te ʻīrava 2 ē, nā tā ʻoutou mau hara. E nō reira te manaʻo pūʻohu tā i tāpeʻa mai nō tātou inanahi nei, e toru parau rarahi tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai ia tātou. Te parau e haere mai ʻoia, maoti rā te parau nō te haereraʻa mai o Ietu. ʻUa haere mai ʻoia, te tōna auraʻa ʻua haere tino roa mai i roto i teie ao. E te toru o te manaʻo ra, e hoʻi faʻahou mai ʻoia. Nō reira, ʻua tāpeʻa mai au i terā, e toru manaʻo rarahi, terā te pūʻohu ra i te parau nō te Pīpīria, te pūʻohu ra i te parau, nō te parau a te Atua, e haere mai ʻoia, ʻua haere mai ʻoia, e hoʻi faʻahou mai ʻoia. E i roto i te reira manaʻo tumu, ʻua hinaʻaro te Pīpīria e faʻaʻite ia tātou ē, noa atu te nātura topa, te nātura tāiva o te taʻata hara, ʻua ʻimi mai te Atua iāna. E te taime te Atua e ʻimi mai ai iāna, ʻua ʻahu te taʻata i te rau tute, e pāreu nōna, tē nā reira te parau nā te Atua. ʻAita rā te Atua e vaiiho iāna i roto i te reira faito, e aha te ʻohipa tāna i rave. ʻUa ʻimi ā te Atua i te tahi rāveʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻahu faʻahou i tōna huru, e tōna nātura, tāna e hinaʻaro noa na, ʻia vai te reira i roto i te taʻata. E te reira, ʻua haere mai te Atua e fārerei i te taʻata, ʻua haere mai te Atua e faʻaʻite i te taʻata, e haʻamau ra e au i te taʻata ʻia ora i roto i teie ao tā tātou e ora nei. Voilà. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe noho, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, nō te mea, te mea faufaʻa atoʻa nō tātou ʻia māramarama, e hoʻi roa tātou i roto i te tumu parau e te ture morare. Nō te mea hoʻi ē, tē haʻamanaʻo ra paʻi vau i terā parau tā Ietu i faʻahiti, te taeaʻe noho, i roto i te Ioane i te pene 14, ʻīrava 15, ʻo tē nā ʻō ē, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu mau parau. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i teie parau i roto i te reo tumu, i te reo Hereni, e ʻere ia i te parau a te Atua, e tē faʻahiti ra te ture a te Atua. ʻUa here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu mau ture. E aha teie mau ture i parauhia ra i ʻō nei? Terā ia, terā te parau ia a te Atua, te parau ia a te Atua, e hōʻē te mau parau atoʻa tē au ia tātou ʻia māramarama, e te reira tā tāua e au ʻia paraparau i teie poʻipoʻi, te taeaʻe noho, terā ia parau ē, e ʻere nā te taʻata i pāpaʻi. E ʻere te reira parau nā te Atua i pāpaʻi, nā vai ra i pāpaʻi, nā te Atua iho i tōna rima. E aha te reira parau, teie ïa tā tātou e tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi, te ture 10, ʻua ʻore. Nō reira, te taeaʻe Noho, ʻia parau-anaʻe-hia paʻi te parau o te ture a te Atua, hōʻē teie manaʻo tē ʻitehia ra i roto i tō tātou oraraʻa teretitiano i teie mahana, hōʻē teie parau ʻaroraʻa, ʻaore rā, nā hea tātou e parau, faʻaturoriraʻa paha teie nā te ʻenemi, ʻia ʻore tātou ʻia haʻafaufaʻa te parau nō te ture a te Atua, te taeaʻe. E mea pāpū maitaʻi teie parau. ʻIa nehenehe tātou i ʻite, ʻua riro te parau nō te ture a te Atua ei tumu, ei mārōraʻa te reira nā te hui faʻaroʻo i teie mahana. Mea faufaʻa atoʻa rā nō tātou ʻia māramarama e ʻia ʻite, e hia paʻi ture i hōroʻahia mai. E aha te ture i pāpaʻihia e te rima o te Atua? E aha te ture i pāpaʻihia e Mōte? E aha te ture i pātitihia e te tātauro? E aha te ture i tītauhia e te taʻata faʻaroʻo ʻia haʻapaʻo i teie mahana? Nō te mea, ʻia hiʻo na tātou i roto i te oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana, ʻua pūʻohuhia te parau nō te ture i roto noa i te hōʻē manaʻo, e te parauraʻa ē, ʻua faʻaʻorehia. E ʻia hiʻo maitaʻi na tātou i roto i te ʻāʻamu o te parau a te Atua, tē vai ra iho ā te ture tā te Atua i pāpaʻi i tōna iho rima. Tē ʻite tātou i roto i te Exodo pene 31 i te ʻīrava 18, tē parau ra te parau nā te Atua ē, e oti aʻera tā Iehova parauraʻa mai iā Mōte i te mouʻa Tinai ra. Tē nā ʻō ra ē, hope mai ra nā papa ture i pāpaʻihia i te rima o te Atua. I roto i te tahi mau taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra i ʻotiʻotihia i te rima o te Atua. E ʻia taiʻo na tātou i roto i te puta Teuteronome, i te pene 33 atoʻa. Mea pāpū maitaʻi te ʻīrava atoʻa i reira ē, tē nā ʻō ra nō roto roa i te auahi te pāpaʻiraʻahia. Teie nei, e au ia tātou e pāpū ai ē, tē vai ra te ture tā te Atua i pāpaʻi, e tē vai ra tā Mōte ture i pāpaʻi. E aha te ture tā te Atua i pāpaʻi, e aha tā Mōte i pāpaʻi. ʻIa nehenehe paʻi tātou ʻia pāpū ai ē, ʻia māramarama, e aha te ture i faʻaotihia i te tātauro, e aha te ture e ʻaita tōna e faʻaotiraʻa i te tātauro. E te manaʻo atoʻa e hiti ra i teie mahana, te parauraʻa ē, ʻua haʻapotohia te ture a te Atua. E ʻia taiʻo na tātou i roto i te Māteo pene 22, ʻīrava 34 e tae mai te ʻīrava 39. Tē haere mai ra te mau Pharisea ra mai iā Ietu, e parau ra iā Ietu, e aha te parau ra hoʻi te ture. ʻAita te mau Pharisea e parau ra ē, ʻua haʻapotohia te ture, e ʻaita atoʻa Ietu e parau ra ʻua haʻapotohia te ture, tē nā ʻō ra rātou ē. ʻUa pūʻohuhia rā Ietu i te ture. ʻUa pūʻohuhia, terā tōna auraʻa. Teie mau huʻahuʻaraʻa tō te ture, tei roto ia i terā nā manaʻo e piti. Hinaʻaro i tō Atua iā Iehova mā tō ʻāʻau, mā tō vārua, mā tō pūai, e ʻia hope, mai te reira atoʻa te piti, e aroha atu i tō taʻata tupu mai tō aroha iā ʻoe iho na. Te fifi ra rā i teie mahana, ʻua pūʻohu paurohia ia i te parauraʻa ē, faʻaʻorehia te ture. Teie nei mea faufaʻa nō tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te, e aha tā te Atua i pāpaʻi, e aha tā Mōte i pāpaʻi. E tei hea tei faʻaʻorehia i roto i terā nā e piti. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Noho nō te ʻōmuaraʻa i te reira manaʻo, nō te haʻapāpūraʻa i te reira manaʻo hoʻi nō tātou i teie taime, e hoʻi roa mai tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, i roto i te Exodo i te pene 31, tā ʻoe e faʻahiti na, i roto i te ʻīrava 18, e tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e oti aʻera i tāna parauraʻa iā Mōte i niʻa i te mouʻa ʻo Tinai, ʻua hōpoi mai ra ʻoia i nā papa ture ra iāna, e papa ʻōfaʻi i pāpaʻihia i te rima o te Atua ra. Terā, nā te parau hoʻi a te Atua e haʻapāpū mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi ē, nā vai i pāpaʻi i teie parau, nā te Atua, nā te rima o te Atua, tōna auraʻa, e ʻere ia nā te taʻata i pāpaʻi i teie mau parau, te Atua iho ra, tē hinaʻaro ra e faʻatae tāna parau ia tātou nei, tōna auraʻa, e te taeaʻe Noho, te uiraʻa, e ui paʻi au tātou i teie mahana, nō te aha paʻi ʻaita te Atua e vaiiho nā te taʻata e pāpaʻi i teie ture, ʻua manaʻo ra te Atua e pāpaʻi roa, nāna i pāpaʻi roa i teie ture, tāna. E ʻere ānei i faʻaʻite ra ia tātou i teie poʻipoʻi ē tōna iho ā terā, te huru terā o te Atua e hinaʻaro ai ʻoia, nāna iho e pāpaʻi, mea moʻa te ture, te E nehenehe tātou i te ture, maoti rā te huru, ʻaore rā te nātura, ʻaore rā te manaʻo o te Atua terā. ʻUa haʻapoto te Atua i tōna mau manaʻo i roto i teie puʻe ture. ʻIa nehenehe ʻia roaʻa te hōʻē reni arataʻiraʻa i te hōʻē ʻaveiʻa nō te oraraʻa o te taʻata i te fenua nei. I roto ā i te ʻō Etene ʻua hōroʻa na te Atua i teie faʻaueraʻa. Te mahana ʻōrua e moʻe e pohe ʻōrua. E ture terā, e faʻaueraʻa terā. E i niʻa i te raʻi, ʻua hōroʻa atoʻa na te Atua i te ture. Maoti rā te ture tōna iho huru teie. ʻUa niuhia te faʻatere a te Atua, i niʻa i te parautiʻa, i niʻa i te aroha, e i niʻa iho i te maitaʻi. Hōroʻa mai te Atua i tāna ture, e ʻere nō te haʻaramaʻa i te taʻata. E ʻere atoʻa nō te hōroʻa i te hōʻē faʻanahoraʻa au ʻore i roto i te ʻāʻau o te taʻata. ʻIa nehenehe rā te taʻata i māramarama, te ture tāna i hōroʻa mai, maoti rā te haʻaputuraʻa te reira o tōna mau manaʻo, e te mau mea tāna e tītau ra i te taʻata ʻia rave, te taime rātou e hinaʻaro e peʻe i te Atua. E nō te reira, i roto i te Teuteronome i te pene 33, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava i te ʻīrava 2 ē, ʻua nā ʻō mai ra ʻoia, mai tīnai mai iā Iehova, e ʻua fā mai ra rātou i te reira. E ʻua ʻanaʻana mai ra i te mouʻa ra i Parana, matarahi atoʻa o te feiā moʻa i te haereraʻa mai, nō roto hoʻi i tōna rima ʻatau te ture i te tuʻuraʻahia mai, mā te auahi nā rātou ra. Terā tōna auraʻa, te ture 10 ʻaore, nō te reira parau e te tāroto nā parau 10. E nō niʻa iho i te papa i te pāpaʻiraʻahia, e te haʻapāpūraʻa ra te Pīpīria i ʻō nei ē, nō roto roa i te auahi i te pāpaʻiraʻahia. ʻO vai e taʻata e tāmata e nanao i tōna rima i roto i te auahi? ʻUa ʻite rā tātou i roto i te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia Teretetiāno, ʻaita te ʻenemi e faʻaea atoʻa. ʻUa tāmata, nō te mea ʻua ʻite te ʻenemi ē, teie ture, te huru teie o te Atua, te nātura teie o te Atua. E aha tāna ʻohipa e rave, ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa, e rore ʻōna i teie faʻanahoraʻa. ʻIte noa atu ā ʻōna nō roto i te auahi i te pāpaʻiraʻahia. E ʻua ʻite tātou i te huru o Tātani, nā mua ʻōna e riro mai ʻo Tātani, te parau o te Pīpīria, te rupi tāmarū teie. E tē nā ʻō ra te Pīpīria i te Ezekiela pene 28, ʻīrava 12 ē, i nā roto nā ʻoe i te mau ʻōfaʻi auahi. ʻUa ʻite atoʻa nā ʻoe i reira i te ʻohipa. Terā rā, ʻua tāmata ʻōna, ʻua ʻimi ʻōna i te rāveʻa e ʻāʻā atoʻa i te Atua. E teie mahana te tūraʻi atoʻa nei ʻōna i te taʻata i teie mahana, te ʻāʻā atoʻa ra i te Atua. E terā ia parau i roto i te faʻahemaraʻa i faʻahemahia Ietu, ā? Tē nā ʻō ra paʻi ʻoe, tē nā ʻō ra paʻi Ietu i te parau e pāpaʻihia, ā? ʻEiaha ʻoe e ʻāʻā atu tō Atua, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te ture, nā ture 10 ʻaore, e te parau atoʻa ra te Atua ē, ʻeiaha tō ʻoe Atua ʻē atu iāʻu iho nei, i te Atua, e haʻapāpū mai te iho, e tē hoʻi mai ra hoʻi au i roto i teie parau nā tāua i teie poʻipoʻi, e te parau ra paʻi tātou ē te parau ʻua faʻaʻorehia nei te ture, ʻaore rā, ʻaita nei e faufaʻaraʻa faʻahou ā tō te ture. E mai te peu ē te parau ra te Pīpīria ra, te parau ra te manaʻo o te Pīpīria ʻo tā tāua e turu ra te taeaʻe Noho, te ture ʻo te huru terā o te Atua, mai te peu te parau ra tātou ē ʻaita e ture faʻahou, tōna auraʻa, terā ia tōna auraʻa, mea pohe ia te Atua, ʻaita ia, ʻaita e Atua faʻahou, nō te mea ʻaita atoʻa e ture, nō te mea ʻua faʻaauhia te ture a te Atua tōna iho terā huru. E te reira te ʻohipa a te ʻenemi i teie mahana, i te faʻaturoriraʻa i te manaʻo o te taʻata i teie mahana i te parauraʻa ē ʻaita e ture faʻahou, te parauraʻa ē ʻaita e Atua, ʻaita e Atua faʻahou. E te Atua, tō tātou Atua i teie mahana, ʻo tātou iho ia. E te fifi o tō tātou oraraʻa i teie mahana, te taeaʻe Noho, e te haʻapāpū ra tātou ē, e te hoʻi mai ra i roto i te tahi manaʻo tā Tāvita e pāpaʻi i roto i te Taramo 119, ʻīrava 142, te parau paʻi ē, e te ture a te Atua e parau mau. E parau mau te ture a te Atua. I roto i te Taramo 119, taiʻo na tātou i te ʻīrava, i te Taramo 119, ʻīrava 100, taiʻo noa tātou i te ʻīrava, ʻīrava 151. Tē nā ʻō ra tā tātou parau i teie poʻipoʻi, nō te parau o te ture, ʻīrava 51. Tē fātata atoʻa mai ra hoʻi ʻoe, e Iehova, e te mau parau atoʻa nā ʻoe ra e parau mau ia. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te reo papaʻā, te reo Hepera, te parau ē, tē fātata nei, tē taiʻo atu ʻōna tā, tē fātata atoʻa nei au, tē fātata atoʻa mai ra hoʻi ʻoe, e Iehova, i te ture atoʻa nā ʻoe ra e parau mau ia. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te parau ra ʻo Tāvita, te ture a te Atua e parau mau, teie te anō. E, ʻoia mau, ʻia parau na tātou ē, ʻua faʻaʻorehia te ture, hōʻē ia uiraʻa tei au atoʻa ʻia ui. Mai te peu ʻua faʻaʻorehia te ture, e ui ia tātou ē, tē vai mana noa ra ānei te hara. Nō te aha, mai te peu parau tātou ē, ʻua faʻaʻorehia te ture a te Atua, e ui ia tātou i te uiraʻa, tē vai mana noa ra ānei te hara. E mai te peu e parau tātou ē, tē vai mana noa ra te hara, e ui, e parau ia tātou ē, nā vai faʻaʻite ia ʻoe tē vai mana noa ra te hara. I te mea hoʻi ē, te parauhia ra, ʻia taiʻo na tātou i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Pauro i te Roma i te pene 4 i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, e pohe hoʻi tō te ture, ʻaore ture, ʻaore atoʻa e hara. Terā ia tōna auraʻa, mai te peu tē vai noa ra te hara, tē vai noa atoʻa ra ia te ture. E mai te peu ʻaita te hara e mau atu ra, ʻAita atoʻa te ture faʻaʻorehia atu ra. Te piti o te manaʻo, mai paʻi parau tātou e faʻaʻorehia te ture, e ui ia tātou e tiʻaturi rānei tātou i te parau o te haʻavāraʻa. Mai paʻi tiʻaturi tātou i te parau o te haʻavāraʻa, e tē vai ra te haʻavāraʻa, nā vai haʻapāpū ia tātou e tupu te haʻavāraʻa. I roto i te Iakobo i te pene 2, e tē ʻoto i te ʻīrava. Nō niʻa i te manaʻo tā tātou e hinaʻaro ra e māramarama mai te ʻoto i te poʻipoʻi. Mai te peu ē tē vai ra te haʻavāraʻa, e aha paʻi ia te mea haʻapāpū ia tātou ē tē vai ra te haʻavāraʻa. Iakobo i te pene 2, te ʻīrava 12. ʻIa au tā ʻoutou parau, e tā ʻoutou e rave ra i te feiā e haʻavāhia i te ture tiʻamā ra. Mai te peu ē ʻaita tā ʻoe ture. Haʻavā ia ia ʻoe i te aha? I te mea hoʻi ʻaita e ture. E mai paʻi tē tiʻaturi nei ʻoe tē vai ra te hara. Nā vai haʻapāpū ia ʻoe tē vai ra te hara, ʻaita tā ʻoe ture. Nō reira, tē parau nei te parau nā te Atua ia tātou i te poʻipoʻi ē, i te mea tē vai ra te hara, tē vai atoʻa ra te ture. I te mea tē vai ra te haʻavāraʻa, tē vai atoʻa ra te ture. E mai te peu ʻaita teie nā mea e piti ʻore ra, ʻaita atoʻa te huru o te Atua e ʻore, e vai noa ʻōna, e a muri noa atu. E ʻo Ietu atoʻa tei parau, i roto i te Mātaio i te pene 5 i te ʻīrava 17. ʻEiaha e manaʻo e haere mai te ao nei e faʻaʻore i te ture i te mau perofeta. Faʻatiʻaraʻa. ʻAore vau e haere mai e faʻaʻore, haere mai rā vau e faʻatiʻa. Terā tōna auraʻa, haere mai Ietu e hōroʻa i te auraʻa mau, te parau nō te haʻapaʻoraʻa i te ture a te Atua. E, ʻia taiʻo na tātou i roto i te Roma i te pene 3, i te ʻīrava 31, tē haʻapāpū ra te ʻāpōsetolo Pauro. Tē faʻaʻore ra ānei mātou i te faʻaroʻo i te ture nei, ʻaore roa ia. Tē haʻamau nei rā mātou i te faʻaroʻo i te ture nei, terā tōna auraʻa. Te ture a te Atua, te huru terā o te Atua, te nātura terā o te Atua. E ʻite ia te parau nō te huru o te Atua, e te nātura o te Atua, e nehenehe e faʻataʻa-ʻē-hia i te parau o te faʻaroʻo. I te rave e nehenehe e faʻataʻa-ʻē-hia. E te fifi ra i teie mahana, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te Taniera i te pene 7, ā? E ʻite tātou i ʻō nei, e aha tā te ʻenemi e faʻatupu ra i teie taime nō te faʻatūroriraʻa i te manaʻo o te taʻata, ʻia taiʻo tātou i roto i te Taniera i te pene 7, ʻo tē parau ra ē, e teie taime ʻo tē haere mai e ruri ē i te taime e tae noa atu i te ture. E tā tātou ʻia ʻaroraʻa i teie mahana, e mai te peu tē parau ra tātou i teie poʻipoʻi, e au i te arataʻiraʻa o te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati, e au i te arataʻiraʻa o te manaʻo o te Pīpīria, te taeaʻe Noho, e au taʻata ia tātou i ʻite tē vai atoʻa ra terā mana i pīhaʻi iho, nō te haereraʻa mai e faʻatūrori i te faʻanahoraʻa a te Atua, e tāna ʻaroraʻa i teie mahana, te ʻaroraʻa ia i te Atua, i te ʻaroraʻa i te Atua, te ʻaro atoʻa ra ia i tāna ture. Nō te mea tē parau ra tāua ē te huru te reira o te Atua, mea mure ʻore i te ture. E, nō te mea hoʻi mea mure ʻore i te Atua, mea mure ʻore atoʻa i te ture. Nō reira, e tē hoʻi mai ra i roto i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra, i roto i te Mataio i te pene 2, ā, te pene 7, ā, ʻaita Ietu nō te haere mai nō te faʻaʻoreraʻa i te ture, nō te faʻatiʻaraʻa. E tē parau ra Ietu ē, ʻo tē ʻiriti noa atu te hōʻē noa reta parau i roto i teie mau parau atoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, tē ʻiriti ra ia tātou i tō tātou iho ora, i roto i te hinaʻaro o te Atua, te taeaʻe Noho. E, mai tā tātou e parau ra, te parau nō te ture, te huru teie o te Atua, te nātura o te Atua teie. E, ʻua ʻite maitaʻi te tiaporo ē, Tātani, nō te mea ʻōna tō muri i te mau tōtōāraʻa. E tē faʻaʻohipa nei ʻōna i te tahi mau taʻata i teie mahana, nō te haʻaparareraʻa, nō te haʻapūrororaʻa i te reira mau parau, i roto i te ʻāʻau o te taʻata i teie mahana. E rave rahi te taʻata i teie mahana tē vare nei rātou i teie mau parau. Tē haʻamāuruuru nei rā tātou i te Atua i teie mahana, nō te mea tē vai ra te tahi mau taʻata tā te Atua e māʻiti. Mau taʻata ʻāʻau parau mau. Tā te Atua i piʻi i roto i terā ʻōtiʻa, i terā ʻōtiʻa, i roto i terā poro, i terā poro. ʻIa nehenehe rātou ʻia faʻaʻite i te hōʻē parau, tei au i te taʻata e faʻaroʻo i te anotau tā tātou e ora nei. Nō te mea, e anotau teie, ʻua haʻamata te taʻata i te faʻatea i tōna ʻāʻau i te Atua. E anotau atoʻa teie, ʻaita te taʻata e hinaʻaro faʻahou e faʻaroʻo i te mea i parauhia mai te Atua i roto i tāna parau. Tē tūraʻihia nei te taʻata i teie mahana ʻia māramarama ʻia au i tāna māramaramaraʻa. E ʻia tūraʻi te taʻata ʻia vaiiho iāna nā tōna iho manaʻo e faʻatere. I te mea hoʻi ē ʻua hōroʻa mai te Atua i tāna parau. Te reira i te ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai ra i roto i te Taniera i te pene 7 ʻīrava 25. Tē parau ra hoʻi ē, te ariʻi hoʻi nō te reira ʻo tē parau i te parau faʻaʻino i te teitei ra. E pau hoʻi te feiā moʻa nō te teitei ra iāna. E manaʻo hoʻi e ruri i te taime, e te mau ture. E te reira, ʻia parauhia te parau nō te taime, ʻia au te taiʻoraʻa o te parau a te Atua. Mai te tahi tapaʻiraʻa mahana, tae atu i te tahi tapaʻiraʻa mahana. Teie mahana, tē ʻite ra tātou ē, nō te tauiraʻa o te hōʻē mahana ʻāpī, e haere roa i te maora ʻāpō. Te tuʻiraʻa ʻāpō, hora 12 i te pō, e riro e taui atu ai te hōʻē mahana ʻāpī. Mea hiʻo rā tātou i te manaʻo o te ʻīrava, ʻua tohu ātea te perofeta Taniera e tiʻa mai te hōʻē mana, nā mua aʻe te fāraʻa mai o Ietu, e tāna ʻohipa e rave. Te ruri-ʻē-raʻa ïa, ʻaore rā te taʻataʻahiraʻa i te parau mau, mai tā Taniera pene 8, e haʻapāpū ra ia tātou ē, e huri roa ʻōna i te parau mau i raro, e riro ʻōna e taʻataʻahi. E teie mahana, e parau tātou ē, tē ʻata ra te tiaporo i teie mahana. Noa atu tē vai ra tōna riri rahi. Terā riri rahi tōna nō terā ïa mau taʻata, ʻaita i faʻaoti i te peʻe iāna. Teie nei, tē vai atoʻa ra tōna ʻoaʻoa nō te mea, e rave rahi te taʻata tē tiʻaturi ra i teie mau parau i teie mahana. Te parau a te Atua mea pāpū mai, te parau nō te taime, ʻia tape te mahana, e mahana ʻāpī. ʻIa tiʻa mai teie tōna mea huru tāʻiri, huru 12 i te pō, ʻua taui ïa. E te parau ra te puta ʻApotarupo ē, ʻua maere aʻenei tō te ao, e ʻua peʻe atu ra i taua te reo ra. Mea maitaʻi te reira manaʻo, haere noa tāua i roto i te parau nō te ture, ʻeiaha tāua e ʻino i mua, e faʻaea noa tāua i roto i terā parau o te ture, te faufaʻaraʻa te parau o te ture, tē parau ra tātou ē, pāpaʻihia te reira i te rima o te Atua, taiʻo tātou i roto i te Exodo i te pene 31, i muri mai, i roto i te ʻīrava 18, tē parau ra ʻua hōroʻa atu ra ʻoia i te reira ture, i roto i te rima o tāna tāvini ra ia Mōte, e hoʻi nei tātou i roto i te Teuteronomi, nō te mea tē taiʻo ra ʻoe i roto i te ʻoa i te Teuteronomi, i te pene 10, teie ture ʻua tuʻu-roa-hia i roto i te ʻāfata faufaʻa, te ʻāfata faufaʻa, tē vai ra i roto i te vāhi moʻa roa o te tētene. Tōna auraʻa, teie ʻāfata faufaʻa, te taeaʻe Noho, ʻo tei pārahihia i te tirupi. I roto i teie ʻāfata faufaʻa, e toru ʻohipa e vai ra i roto, taʻa ʻē noa atu i te tahi mau parau atoʻa e vai ra, te mea faufaʻa ra nō tātou ʻia māramarama, ʻoia hoʻi te parau nō te ture, te parau nō te rāʻau a ʻĀrona, e te parau o te mana. E ʻite tātou i ʻō nei, hoʻi mai rā tātou i te parau nō te ture ʻo tei tuʻuhia ʻia au i te faʻaueraʻa a te Atua, ʻia tuʻuhia i tōna, teie ture i roto i teie ʻāfata faufaʻa, ʻia tuʻuhia i roto i te vāhi moʻa roa o te tētene. ʻIa tātara anaʻe tātou i te auraʻa o te parau o te tētene, te taeaʻe Noho, e parau paʻi ia tāua ē, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia pārahi roa mai i rotopū i tōna nūnaʻa. E ʻeiaha te Atua i ʻiteraʻahia i roto i te tētene i te vāhi moʻa roa ai. Nō te mea ʻite tātou i ʻō nei i te ture, e ʻite tātou i ʻō nei i te mana, e ʻite tātou i ʻō nei i te rāʻau a ʻĀrona, ʻo tē hotu ra i te mau taime atoʻa, ʻo te toru tahi terā, terā te vāhi i pārahi ai te Atua i roto i tōna nūnaʻa, te taeaʻe Noho. ʻIte tātou i roto i te mau tau atoʻa, ʻua riro na te ture a te Atua e faʻaʻiteraʻa i tōna mau haere, tōna mau manaʻo. Teie nei, e hiʻo anaʻe tātou, tē haʻapāpū maitaʻi ra te Pīpīria ē, ʻua tuʻuhia teie ture i roto i te ʻāfata. E te parau ra Pauro ē, te reira ʻāfata faufaʻa maoti rā, te terōno o te aroha mau. E nō te reira ʻo Pauro e parau ai i roto i te puta Hepera ē, teie nei, haʻafātata noa atu tātou. Pīhaʻi iho i te terōno o te aroha mau. Nō te mea mūtaʻa iho ra, e hiʻo anaʻe te taʻata i te ture a te Atua mai te mea ra ē, e Atua ʻino teie e tiʻa mai nei mai rātou. E Atua faʻatītī, e Atua o te parahi taʻata teie. ʻIa māramarama maitaʻi anaʻe rā tātou i te manaʻo tā Pauro e parau ra. ʻAita, e ʻere paʻi te reira te nātura o te Atua. E ʻere te huru o te Atua i roto i terā faʻaitoraʻa ē, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te Atua i roto i tāna ture, mai te mea ra e Atua o te parahi taʻata teie. E te parau nei au i te parau nō te, ʻaita te Atua e hinaʻaro nei te parahi te taʻata. E ʻere nō roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua i te parahi te taʻata. Nā tā ʻoe faʻaotiraʻa e tūraʻi iāʻu i pohe ai ʻoe. E ʻere nō roto i te faʻaotiraʻa a te Atua. E teie nei te parau ra Pauro ē, haʻafātata noa mai ʻoutou i pīhaʻi iho i te terōno o te aroha mau. ʻIa arohahia mai ʻoutou i teie nei. E i roto i terā terōno nō te aroha mau, tē vai ra te ture a te Atua. E i roto i te mau uʻi, i roto i te mau tenetere atoʻa, ʻua tāmata noa na te tiaporo i te vāvāhi i te reira faʻanahoraʻa. Te tuʻu i roto i te ʻāʻau o te taʻata e Atua ʻino, te tuʻuraʻa i roto i te ʻāʻau o te taʻata e Atua o te parahi taʻata, e Atua tē e au i te taʻata ʻia mehameha. E hiʻo maitaʻi anaʻe rā tātou i te manaʻo tā Pauro e parau ra, nā ʻō Pauro e ʻere roa atu ia. ʻEiaha ʻoutou e taiā faʻahou i teie nei. Mai tā Ietu hoʻi e parau Ioane pene 14 i te ʻīrava 15, ʻua hinaʻaro ʻoutou iāʻu. Haʻapaʻo ia i tāʻu parau, haʻapaʻo i tāʻu ture. Teie nei, hoʻi nei mai tāua i roto i te parau nō teie ture, e au ia tāua ʻia haʻamāramarama atoʻa nō rātou tei ʻore i ʻite i teie parau. E hoʻi tātou i roto i te Exodo i te pene 20, te taeaʻe Noho, e taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 17, e haʻapoto noa ra vau i te parau nō teie ture 10, ʻaore, te ture mātāmua tā te Atua e parau ra, tē nā ʻō ra, ʻeiaha tō ʻoe Atua ʻē atu iāʻu nei. Te piti o te ture, ʻeiaha hāmani i tō roto raʻi. Te toru o te ture, ʻeiaha tātou e faʻahiti faufaʻa ʻore noa te iʻoa o tō tātou Atua ra ʻo Iehova, e te maha o te ture, haʻamanaʻo i te mahana tāpati. E te reira maha ture e ʻite tātou i ʻō nei, terā ia ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Atua. Nā mua tāua haere i mua, e fāriʻi mai tāua i te niuniu, haere atu e tāua i mua, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou e aha te mau ture e pāpaʻihia e te Atua i roto i tōna rima. Fāriʻi tātou i te niuniu nā tātou. Allô, ʻia ora na. E, ʻia ora na, ʻorometua. E, ʻia ora na. Manihini roto tō manaʻo. Tē terā parau ra mōna e, i te vere tara, te ora mea pāpū mai te vere e ture. Nā ture, terā manaʻo tāna parau ra, nā ture, e faʻaʻite mai, e hara tō mua ia. ʻAhani ai te ture. Nā ʻō hoʻi e tātou e, e ʻite tātou i te hara tō mua ia tātou, ha? E roa ia tātou mai te peu e mātauhia. Teie nei terā ture, terā tāʻu manaʻo parau ra. Ture i mea, nā parau nei, nā ʻō paʻi tātou roto, mea reo farāni, aboli i roto i te tātou ra, terā ia sacrifice. Ietu tei roa ia, te reira e tuhaʻa, te reira e pōpaʻahau te reira. Terā, ture aboli ia, mea, sacrifice, mea, la croix. E ture ʻahuru, terā ia tāʻu e parau ra, ʻia ʻore, ha? ʻIa ʻore hāmani i tō te reira. Terā ia te riri o Mōte, i te pupu ʻĪteraʻera. I terā ia tau, haere ʻōna i terā mau e Sinai. Pauraʻa mai, e aha te ʻohipa, terā ia hāmani atu ra rātou i te toro. Terā te riri o te Atua. Nō te faʻaʻiteraʻa e, te reira hoʻi e te Atua, e te Atua poiete, e riro tā tātou mea. Nā ʻō paʻi tātou tipe e Atua e meʻi, e Atua e haʻavā. Ha? Nō e terā ture e tāketa manaʻo. E ʻapo mai e te Atua tāna tamaiti here nō tātou, e pohe nō tātou. Haʻamāuruuru te Atua. Nō e parau e Atua here. E haere roa i terā, e toru terā manaʻo terā parau, tāʻu faʻaotiraʻa. Māuruuru. E pāpū mai. Teie nei, mea, ʻorometua, ha? Pātō paʻi pū mea terā manaʻo terā paʻi, ha? Nō pipi, terā tahi nā raro parau. Nō rātou terā paʻi, e nā raro paʻi rātou à gauche et à droite, i ʻō te reira. Nā parau Ietu, teie nei, e nei e faʻaotiraʻa iāna, nā te metua, ha? Nō te reira ʻōna tuʻu e te parau tamariʻi, ha? Tuʻu terā manaʻo e tamariʻi, e faʻaotiraʻa. E nā parau e haʻapiʻiraʻa tōna tātou. Ha? Tuʻu manaʻo e tamariʻi. E ʻo i riro mai terā, e fāriʻi i te tamariʻi, ʻo fāriʻi mai ia. Nā hea māramarama nei te, nā hea tātou māramarama te. Terā, fāriʻi tātou e tamariʻi, fāriʻi e te Atua, ʻo Ietu, ha? E riro mai tātou, nā raro e uira tātou nā raro parau, terā paʻi, nō tā Apocalypse, terā paʻi, e paʻi parau e Jésus anathème, e aha te ʻohipa terā mea anathème? Ha, ʻorometua Paul. Ha, e paʻi parau e ana anathème. Parce que te ora, tē nā ʻō ra ʻōna, i te reira, ʻaita terā mea anathème. ʻAita e pohe. Te reira, ha, māuruuru, e haʻamaitaʻi ʻōna i te reira, e tae noa atu ʻorometua e faʻaroʻo, ʻaita e tōna. E te Atua, te Atua paʻi. Parce que Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils. Pour nous. Māuruuru te Atua. Haere rā mai terā promesse tāna parau ra, i vau ra nō ʻĪteraʻera, e fāriʻi atoʻa mai nō tātou i te. Terā e parau ʻōna ia Ietu ia Sachée, ʻapo mai, ʻapo mai, e tomo roto te ʻaha. ʻAita, tātarahapa roto Sachée, ʻia, e roto e. Mai te peu e tārahu tātou i tātou. E tātou, e nā atu. Nā ʻō atu ra Ietu, teie tamaiti mā, le fils d'Abraham, ceux qui ont foi et qui croient. E turi parau atu tō, ia. La parole, c'est inspiré de Dieu, mais c'est vrai, mais ia te taʻata, mais ʻua faʻaruru e rātou parau vārua. Turi terā ʻīrava, tū tātou i 2 Timothée 3. Timoteo 2 i te pene 3 ʻīrava 16, ā? Tā tātou i te ʻōmai nei, ā? Te ora, pasteur, nō rā, hōʻē tō hōʻē mea ra. Tāpeʻa parau e ʻo Ietu ē, nō terā, tāna, tā rātou pipi ē. Vous, vous serez assis dans les 12 tribus et vous jugerez les 12 peuples d'Israël. Est-ce que c'est promesse ? Pour moi, je crois que c'est promesse. Nō terā mau pipi, te reira, mais c'est que des noms bénis. Māuruuru maitaʻi te reira manaʻo, te taeaʻe, nō reira, nā hea parau nei, terā uiraʻa tei uihia mai e tāua te taeaʻe, nō te parau, e aha te auraʻa o te parau o te anathema. ʻIa tātara anaʻe tātou i te auraʻa o te parau o te anathema, tōna auraʻa, ʻaita e te pohe, ʻaita tō ʻoe faufaʻaraʻa faʻahou, ʻua oti tō ʻoe parau, mea marō ʻoe. ʻIa anathema anaʻe tātou i te tahi ʻohipa, tōna auraʻa ʻaita e ora faʻahou i roto i te reira taʻata. E Te hitu o tātararaʻa o teie parau, terā ia auraʻa e parau e excommunier, tōna auraʻa ʻua huri-roa-hia ʻoe, ʻaita tō ʻoe faufaʻaraʻa faʻahou. E hoʻi mai rā tāua i niʻa i terā manaʻo, te taeaʻe Noho, i roto i tā tāua parau, e faʻahiti ra, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia māramarama, e aha paʻi terā nā parau 10 e vai i pāpaʻihia i te rima o te Atua, tē parau ra tātou ē, ʻeiaha tō ʻoe Atua ʻē atu iāna, ʻeiaha e haʻamori, ʻeiaha e tarai i te ʻītoro tarai, ʻeiaha e hāmani i te ʻītoro tarai, ʻeiaha e faʻahiti faufaʻa ʻore noa te iʻoa o tō tātou Atua, haʻamanaʻo i te mahana tāpati, e oti, tē parau ra ē, faʻatura atu tō metua tāne, tō metua vahine, ʻeiaha e taparahi i te taʻata, ʻeiaha e faʻaturi, ʻeiaha e ʻeiā, ʻeiaha e pari haʻavare, ʻeiaha e nounou tā vetahi ʻē ra taoʻa. Terā te ture 10, ʻaore, faʻaarahia mai ra te vai faʻahou ra tā tāua niuniu, fāriʻi tāua i te niuniu, ʻālō, ʻia ora na. E, ʻia ora na ʻorometua mā, ʻia ora na teie pāpā iti, māuruuru. E, ʻia ora na Māmī Germaine. ʻIa ora na. Te parau ra o Roma te pene 7, ʻīrava 72. Te parau ra o Roma e nāhea, te parau ra o Pauro e nāhea hoʻi tātou i teie nei. Te ʻino rā ānei te ture, ʻaore roa ia. Auaʻe te ture, e ʻore hoʻi au e ʻite i te ʻino, e ʻore hoʻi au e ʻite ē, e hara te nounou. Auaʻe te ture parau mai ē, ʻeiaha ʻoe e nounou. Mai roto i te ʻīrava 12 te parau ra Pauro ē, teie nei mea moʻa te ture, mea moʻa hoʻi te parau i te hapa ʻore, e te maitaʻi. ʻO te tō tātou oraraʻa, ʻorometua. Nāhea rā Petero, Petero 1 pene 2 ʻīrava 9. E uʻi māʻitihia tātou nūnaʻa moʻa. Hoʻohia e te toto o Ietu. ʻO te tō tātou oraraʻa, tātou oraraʻa terā pene parau tā ʻoe e taiʻo mai ra te Exodo pene 20. ʻIa 1 haere i te ʻīrava 7 faʻahiti maitaʻihia te parau, tātou oraraʻa te parau nō te ture ʻia nehenehe tātou i haʻapaʻo. Nō reira Pauro parau ē, auaʻe te ture e haʻapiʻi mai iāʻu, ʻeiaha au e nounou, ʻeiaha e taparahi i te taʻata, e hana atu i roto terā 10 ture atoʻa ʻia haʻapaʻo maitaʻi tātou. ʻIa moʻa te ture. E tuatāpapa ana tātou te parau, te Taramo 119, e faʻahiti ia te parau nō te ture 10, te terā pene parau tāʻatoʻa. Haere roa ʻōna i te 178, faʻaea te parau nō te ture 10, te mea i tere faʻaea ia. Metua. Nō reira, e roto i tā tātou oraraʻa i te ʻĒtārētia a te Atua. ʻUa ʻite tātou te mau arataʻiraʻa, mau faʻatureraʻa i te ʻĒtārētia a te Atua. E aha paʻi ia tā tātou ʻohipa i tāpaʻi. E nō tātou mai tā Ietu parau ra. Parau Ietu, ʻa peʻe mai ʻoutou iāʻu. ʻO vau te ora. E tā terā pāpā e parau ra ē, hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau. Nā Ietu ā parau terā parau. Nā rahi te mau faʻaueraʻa e faʻauehia ia tātou teie mahana, ʻia ʻore tātou ʻia harahia i mua i tō tātou Atua. ʻAuaʻe rā Ietu haere i terā tātauro nō te taʻata e rave rahi. ʻUa tāpapa mai tātou muri mai teie haʻapiʻiraʻa tāpati mea nehenehe mai te ʻorometua mau arataʻiraʻa. ʻUa hōroʻa mai te Atua te mau faʻanahoraʻa ʻia tiʻaturi tātou te mau faʻaueraʻa. ʻIte nehenehe tātou ʻāfaʻi te parau nā te Atua, nā te tō tātou manaʻo, manaʻo taʻata, tā Pauro e parau ra. Mea rahi te mau ʻīrava ʻia tātātara ana e tātou. I roto terā pene parau, tā ʻoe parau ra e ʻorometua, te Taramo 115. ʻĪrava 1 haere roa i te ʻīrava 11, te reira faʻaʻiteraʻa te parau haʻamoriraʻa ʻītoro, ʻia ʻoe i te mau mea atoʻa. Mau mea e faʻanaho e hāmanihia i te rima taʻata, eʻita roa atu tātou nehenehe e haere roa atu i raro aʻe i teie mau arataʻiraʻa, nā hōʻē taʻata paʻi. Taʻata tōna tiʻamāraʻa, ʻorometua. Nāna e faʻaoti te parau nō tō tātou, nā ʻoe hoʻi e faʻaoti te parau tō tātou oraraʻa. Te parau ra paʻi Roma i te pene 8 ʻīrava 14, ʻo te feiā atoʻa hoʻi i arataʻihia i te Vārua o te Atua, e tamariʻi anaʻe rātou nā te Atua. E reira nō tōʻu manaʻo, māuruuru. ʻOrometua, māuruuru, faʻaʻite mai. E, māuruuru maitaʻi. Paraparau e ʻaita pita papa. E, teie nei hoʻi mai tāua i roto i te parau o te ture, te taeaʻe Noho, ʻoia hoʻi te parau ra paʻi ʻoe ʻua pūʻohu paʻi Ietu i te ture i roto i terā manaʻo tāna e parau ra, here atu tō Atua mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō pūai, here atu tō taʻata tupu mai iā ʻoe iho na. Tā tāua ia ʻite ra i roto i teie ture, ʻo tā tāua e taiʻo na i roto i te Exodo i te pene 20, te ture maha, nā ture maha mātāmua, tā tāua e parau ra, tō tātou ia ʻatiraʻa i roto i te Atua. E nā ture e ono, pae haere mai e te 10, tō tātou ia ʻatiraʻa, te tahi e te tahi. E te reira ture, ʻaita Ietu i faʻaʻore i te reira ture, ʻua mana noa teie ture, e mana noa ʻōna e tae noa atu i roto i te pātireia, nō te mea, mea mure ʻore te ture. Te manaʻo rā tā hinaʻaro ra nō tāua te taeaʻe Noho i roto paʻi i teie parau nā tātou i teie poʻipoʻi. Te parau ra paʻi tāua, ʻua tuʻuhia paʻi te reira ture, ʻia au te faʻaueraʻa a te Atua, ia Mōte ʻia tuʻuhia i roto i te ʻāfata faufaʻa, i roto paʻi i te ʻāfata faufaʻa. Teie nei i teie mahana, ʻitehia paʻi vāhi tō te Atua nanaʻoraʻa, ʻotiʻotiraʻa i tāna ture, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. I roto i te Hepera i te pene 8, i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra paʻi e te parau nā te Atua, e te parau mai ra te Fatu, teie tāʻu faufaʻa, tāʻu e faʻaau i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera i muri aʻe i taua anotau ra. E tuʻu atu vau i tāʻu ra mau ture i roto i tō rātou mau manaʻo. E pāpaʻihia e au i roto i tō rātou ʻāʻau. E riro vau e Atua nō rātou, e riro hoʻi rātou e taʻata nōʻu. ʻĪrava 11, e ʻore hoʻi rātou e haʻapiʻi, e te taʻata ʻo tō taʻata ʻo tōna taʻata tupu, e ʻo te taʻata ʻo tōna taeaʻe i te nā-ʻō-raʻa atu ē, ʻia ʻite i te Fatu, e ʻia hope roa ʻia ʻite iāʻu, mai te taʻata haʻehaʻa mai ā, e tae noa atu i te feiā rarahi ra. Te haʻapāpū ra ʻo Pauro i ʻō nei ē, e pāpaʻi te Atua i tāna parau, tāna ture i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Tōna auraʻa i roto i te ʻāʻau, i parau ai ʻo Tāvita, tē haʻaputu nei au i tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāʻau, ʻia ʻore au ʻia harahia iā ʻoe. E ʻia parau na tātou i te parau nō te hara, te taeaʻe Noho, e hoʻi ia tātou i roto i te Ioane 1 i te pene 3 ʻīrava 4, ʻo te rave i te hara ra, ʻua faʻahapa ia i te ture, e ʻo te faʻahapa ra i te ture, ʻo te hara ia, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei te taeaʻe Noho, te faufaʻaraʻa paʻi o te parau, i parau ai ʻo Tāvita ē, tē haʻaputu nei au i tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāʻau, ʻia ʻore au ʻia harahia iā ʻoe. E aha teie mau parau, e ture terā, nā te ture, e te parau ra tātou ē, maoti, mai te peu tē vai ra te hara, tē vai atoʻa ra i te ture. Mai te peu tē vai ra i te ture, tē vai atoʻa ra i te hara. E haʻapāpū maitaʻi ra tāua i te reira manaʻo, e aha te tahi manaʻo te taeaʻe Noho, terā paʻi parau ē, nō tātou ē te parau ra te Atua, ʻua pāpaʻi-roa-hia paʻi te reira parau i roto i tō tātou ʻāʻau. E hōʻē taime tōʻu haereraʻa i roto i te fare pureraʻa a te ʻĀti Iuta i ʻō mai. I ʻō noa mai tā tātou fare, e te fare tītauraʻa mōrī. Haere ʻoe i te faʻatiʻahia mau huru taʻata e haere i roto, e fō ʻoe mea tītau manihinihia, ʻaore rā e hau hoʻi ʻoe mero, ʻia tomo na rātou i roto i tā rātou piha haʻamoriraʻa, tē vai ra teie ture, e pāpaʻihia i roto i te ʻūputa, niʻa i te ʻūputa, e te ture 10 ia. ʻIa haere na rātou, e aha te ʻohipa tā rātou e rave, e ʻāpā rātou i tō rātou rima, ʻaore rā e tuʻu rātou i tō rātou rima i niʻa i te ture, e tuʻu i niʻa i tō rātou rae. E oti e tuʻu faʻahou tō rātou rima i niʻa i te ture, e tuʻu i niʻa i tō rātou vaha, e tuʻu faʻahou rātou i te rima i niʻa i te ture, e tuʻu ai i niʻa i tō rātou māfatu. Teie ia tā tāua e parau nei i teie mahana. E te ʻohipa ia e ʻitehia ra, tē manaʻo ra rātou e te ture i teie mahana, tei roto roa i tō tātou ʻāʻau, te taeaʻe Noho. ʻOia mau, te vāhi te reira tā te Atua e hinaʻaro ra e tuʻu i te ture. Te vāhi te reira tā te Atua e hinaʻaro ra e pāpaʻi roa, ʻeiaha paʻi te taʻata ʻia moʻe faʻahou ē, nō roto mai te taʻata i te Atua. E te hinaʻaro te Atua, ʻia nehenehe te taʻata ʻia faʻaau i tōna oraraʻa, e te hinaʻaro, e te manaʻo o te Atua. Nō te reira ia, te Pīpīria e parau ai tātou i teie poʻipoʻi ē, pāpaʻi vau i tāʻu ra mau ture i roto i tō rātou ʻāʻau. Te taʻata hinaʻaro, mai tā Ietu e parau, ʻua hinaʻaro ʻoutou iāʻu. Haʻapaʻohia. Terā tōna auraʻa. E hōroʻa te Atua i te tiʻamāraʻa i te taʻata e māʻiti. Mai te peu ʻua hinaʻaro vau e pāpaʻi te Atua i terā ture i roto i tōʻu ʻāʻau. Pāpaʻi te Atua. Mea ʻore noa atu ra ʻoe e hinaʻaro, ʻaita atoʻa te Atua e faʻahepo mai iā ʻoe. Terā rā, tē nā ʻō ra Toromona ē, e haʻamanaʻo ra ʻoe ʻia tae i te hopeʻa. E piʻi mai te Atua iā ʻoe i te haʻavāraʻa. Te reira te manaʻo e vai ra i te parau. E, teie nei te taeaʻe Noho, te parau ra tāua te parau o te haʻavāraʻa, mea nāfea paʻi te Atua ʻia haʻavā anaʻe paʻi tōna nūnaʻa. ʻIa hoʻi roa tātou i roto i te Iakobo i te pene 2, ʻīrava 10 nā mua, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 12. ʻĪrava 12. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 10 ē, ʻo te taʻata hoʻi e haʻapaʻo hua i te ture atoʻa ra, ʻia hapa ra ʻoia i te ture iti hōʻē ra, ʻoia, ʻua hapa ia ʻoia i te mau ture atoʻa ra. ʻĪrava 12, ʻia au tā ʻoutou parau e tā ʻoutou e rave ra, i te feiā e haʻavāhia i te ture tiʻamā. Tōna auraʻa, haʻavāhia tātou, e tuʻu mai te Atua i teie ture 10 ʻua ʻore i mua ia tātou, te haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi, te taeaʻe Noho. Mea pāpū maitaʻi ia, nō te reira terā manaʻo e hiti rau aʻe ra ē. Mea pē te tiʻaturi ra tātou i te parau o te haʻavāraʻa. Tē vai atoʻa ra ia te parau ko ture. ʻAita anaʻe ture, ʻaita e haʻavāraʻa, ʻaita e haʻavāraʻa, ʻaita atoʻa e ture. Nō te aha, nō te mea, i roto i te hōʻē haʻavāraʻa, e tītauhia ai te tahi mau rēni arataʻiraʻa. Nō te faitoraʻa i te mea e au ʻia faitohia, e nō te tītiʻaraʻa i te mea e au ʻia tītiʻahia, e nō te tāpeʻaraʻa mai te utuʻa e au ʻia hōpoihia mai, nō te taʻata e haʻavāhia ra. Nō te reira eʻita te ture e te haʻavāraʻa e nehenehe e faʻataʻahia. Te reira ia. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Noho. Teie nei, mea hau atoʻa ia tāua ʻia parau i te parau nō te ture a Mōte, e? Nō te mea parau nā paʻi tāua i te parau ko ture a te Atua, nā te Atua i pāpaʻi, ʻua pāpaʻihia i niʻa i te papa ʻōfaʻi, hōroʻahia e te Atua ia Mōte, ʻua tuʻuhia i roto i te ʻāfata faufaʻa, ʻua parau mai tātou ʻaita te ture i faʻaʻorehia, e faʻariro, e reva i te Atua i te ture nō te haʻavāraʻa i tō teie nei ao. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te ture a Mōte, i roto i te Exodo i te pene 24, ʻīrava 4, te parau paʻi nā Mōte iho ā i pāpaʻi i te reira ture. I roto i te ʻīrava 4 e te 7, i roto i te Exodo i te pene 24, i hea tō Mōte pāpaʻiraʻa i teie ture, i roto i niʻa ia i te tahi ʻapi parau. Tā te Atua i pāpaʻi i niʻa ia i te tahi papa ʻōfaʻi. E i roto i teie ture i pāpaʻihia e Mōte i niʻa ia i te tahi ʻapi parau, e ʻua hōroʻahia e Mōte i te mau ʻāti Revi, e ʻua tuʻu atoʻahia te reira mau ture tā Mōte i pāpaʻi i roto i te ʻāfata faufaʻa. E? Tītī rā, e? E te vāhi faufaʻa rā i teie mahana, ʻia tātou e māramarama, i te, nei tātou i roto i te Efetia i te pene 2 ʻīrava 15, te reira paʻi ture i pāpaʻihia e Mōte, terā te ture i faʻaʻorehia i te Metia, tā Pauro i parau. E ʻere te ture 10 ʻaore, te ture morare, te ture rā i pāpaʻihia e Mōte, ʻua faʻaʻorehia tōna parau, ʻaita tōna e faufaʻaraʻa faʻahou te Noho. Teuteronome, pene 31, ʻīrava 24, te ʻīrava 25, te ʻīrava 26. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, i oti aʻera te mau parau atoʻa i roto i teie nei ture i te pāpaʻihia e Mōte i roto i te hōʻē puta, i hope roa aʻera. ʻUa faʻaue atu ra Mōte i te mau ʻāti Revi i te hōpoi mai i te ʻāfata faufaʻa ia Iehova, nā ʻō atu ra, e hōpoi i teie nei puta ture, e tuʻu i te hiti o te ʻāfata faufaʻa a tō ʻoutou Atua ra a Iehova, e ʻia vai noa i reira, e ʻite ai ia ʻoe na. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, tē vai ra tā te Atua i pāpaʻi i te papa ʻōfaʻi. Tā Mōte i pāpaʻi, tei roto ia i te hōʻē puta. E tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, e tuʻuhia ʻōna i pihaʻi iho i te ʻāfata faufaʻa. Terā i te papa ʻōfaʻi, tei roto i te ʻāfata faufaʻa. Terā i roto i te puta, nā Mōte i pāpaʻi, tei tuʻuhia i pihaʻi iho. Teie nei, ʻia haere na tātou i roto i te pāpaʻiraʻa a te ʻāpōsetolo Pauro i roto i te puta Hepera. E pāpū atoʻa ia tātou ē, ʻua haʻapāpū te ʻāpōsetolo Pauro i te reira parau, Hepera i te pene 10. E tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava i ʻō nei ē, ʻīrava 9, ʻua nā ʻō aʻera ʻoia i muri aʻe, inaha, e taʻu Atua, tē haere nei au e faʻatiʻa i tō ʻoe hinaʻaro, ʻua faʻaʻore ā ʻoia i te mūtaʻa ihora, ʻia faʻatiʻa ʻoia i te piti. E, ʻia taiʻo na tātou i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 7 ē, ʻua nā ʻō ihora vau, teie au e taʻu Atua, tē haere nei au e faʻatiʻa i tō ʻoe hinaʻaro, ʻua pāpaʻihia te parau nōʻu i roto i te hōʻē ʻōtaro o te puta ra. Tē pāpū ra ia tātou ē, terā ʻōtaro puta e parauhia ra, terā ia tā Mōte i pāpaʻi. Te tereraʻa o te haʻamoriraʻa, te tereraʻa o te tētene, te tereraʻa o te pūpūraʻa tūtia. E tē parau ra Pauro i ʻō nei ē, nā Ietu i parau i teie parau. Taʻu Atua, tē haere nei au e faʻatiʻa i tō ʻoe hinaʻaro. Terā parau tā Ietu i Tetemane, e taʻu Metua. ʻA haere tiʻa ana iā ʻoe e faʻateʻa atu i teie ʻāua, ʻia tiʻa ra i tō ʻoe hinaʻaro. E i ʻō nei tē faʻahaʻamanaʻo ra Pauro ia tātou i teie mahana ē, ʻia tiʻa i tō ʻoe hinaʻaro, ʻua pāpaʻihia te tahi parau nōʻu i roto i teie ʻōtaro puta. E i te ʻīrava 10, i te ʻīrava 9 tē nā ʻō ra, tē haere nei e faʻatiʻa i tō ʻoe hinaʻaro, ʻua faʻaʻore ā ʻoia i te mūtaʻa ihora, ʻia faʻatiʻa ʻoia i te piti. Terā tōna auraʻa, e ʻere faʻahou i te tūtia ʻanimara, ʻoia te tūtia, e ʻere faʻahou te tahuʻa, nō te auraʻa, ʻoia atoʻa te tahuʻa. E nō te reira ia Ioane parau ai ē, ʻa hiʻo na i te ʻāreʻa nō te Atua, tē hōpoi ʻē i te hara tō te ao. Teie nei, ʻo Ietu te tūtia, ʻo Ietu te tahuʻa i teie mahana. ʻOia atoʻa te ture. ʻOia atoʻa te ture. Terā tōna auraʻa, ʻua fārerei te taipe i te mea mau. ʻUa ʻānitihia teie nā mea e piti i teie nei. Te reira. E, te mea faufaʻa nō tātou i teie mahana, te ture i faʻaʻorehia, terā ia ture tā Mōte i pāpaʻi, ʻua oti tōna parau. E ʻere rā te ture 10 ʻaore, mai tā ʻoe tō hoa parau ia tātou, te ture teremoniare, te pūpūraʻa tūtia, ʻua oti atoʻa te reira, nō te mea ʻo Ietu te taipe mau o te reira ture. Teie nei, e hoʻi nei mai tāua i roto i te parau, hōʻē teie ʻaroraʻa nō tātou i teie mahana, te piti o tā tātou parau, e tē parau ra tātou ē, ʻaita roa te ture i haʻamauhia. mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita. Te ʻenemi teie e hinaʻaro nei, ʻia au tā tāua ʻīrava roto i te Taniera i te pene 7, ʻīrava 25, haere mai ʻoia e ruri e te taime, e te ture, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ture, e aha te ture i haʻamauhia, haʻapaehia i te ʻenemi, terā ia ture maha. E te ture maha te parau terā o te mahana haʻamoriraʻa, te tāpati. E ʻia parau anaʻe tātou i te parau o te tāpati, te parau ra paʻi te taʻata i te tāpati, ʻua ʻitehia paʻi tōna parau i niʻa i te mouʻa i Tinai, tō te Atua hōroʻaraʻa, e hoʻi roa rā tāua i roto i te parau o te haʻamoriraʻa, te tāpati, haere roa ʻōna i roto i te raʻi, ʻua ʻitehia te reira haʻamoriraʻa i roto i te raʻi, haere mai nei i roto i te ʻō i ʻEtene, taiʻo tātou i roto i te Tenete i te pene 2, ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 3, tō te Atua haʻamauraʻa i te parau o te tāpati, e te reira tāpati, ʻua haere roa mai i roto i te ʻOtoto i te pene 20, ʻīrava 8, e te ʻīrava 11, te tae noa, te parau ra te Atua haʻamanaʻo i te mahana tāpati. Tōna auraʻa, te parau o te tāpati, e aha te tahi manaʻo, te tae noa, tā tāua e nehenehe e faʻaitoito i te taʻata i teie mahana, te haʻamoriraʻa i te Atua i roto i te anotau hopeʻa, e au te taʻata e haʻamori i te Atua i te mahana mau tā te Atua e hinaʻaro ra, haʻamori iāna. E parau pāpū roa te, ʻia parau na tātou i te parau nō te tāpati, tē parau ra tātou i te parau nō te taime. Te hōʻē taime teie tā te Atua i faʻataʻa nō te fārerei i tāna mau tamariʻi. Hōʻē taime teie e hinaʻaro te Atua e tāuʻaparau i tāna mau tamariʻi. E haʻamori tāna mau tamariʻi iāna. E tē ʻite nei tātou i teie mahana, e piti mahana tāpati e vai nei i te ao Teretetiano. ʻEre, tē vai ra i roto i terā manaʻoraʻa ē, ʻua turuʻi te tahi pae i niʻa i te parau nō te mahana tiʻafaʻahouraʻa. Te turuʻiraʻa i te mahana tiʻafaʻahouraʻa, e ʻaita te parau a te Atua e turu i te reira haʻapiʻiraʻa. Nō te reira te Atua e parau i Itaia ē, pene 55 i te ʻīrava 8, e ʻere tōʻu ra manaʻo i tō ʻoutou ra manaʻo. E ʻere tōʻu ra mau haereʻa i tō ʻoutou ra mau haereʻa. E noa atu e manaʻo maitaʻi teie. ʻAita rā te parau a te Atua e faʻaue mai. E tāmata tātou i te hōroʻa i te hōʻē hiʻoraʻa, mai te peu fānauhia tātou i te 14 nō Tiurai. Faʻahanahanahia tō tātou mahana fānauraʻa i te 31 nō Tiurai, ʻaita atoʻa tātou e māuruuru. Nō te aha, nō te mea tō tātou mahana fānauraʻa, te mahana tātou e pū mai i roto i te ao i te 14 ia. E ʻua tāmata tātou e te parau i te taʻata ē, ʻua fānauhia tātou i te 31. Teie nei mai te mea ra, e parau haʻavare teie haʻatāvevehia ra nō ʻoe, tō ʻoe roʻo terā e haere, e ʻere te roʻo maitaʻi. E i roto i te manaʻo, ʻua haʻamau atoʻa te Atua i te hōʻē mahana tāpati. I roto i te mahana tāpati tāna i haʻamau, e ʻere mahuru mahana atoʻa, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, te hitu o te mahana. E ʻua faʻaea te Atua i tāna ʻohipa i te hitu o te mahana. ʻIa nehenehe te taʻata ʻo tāna i poiete, ʻo tāna i hāmani, ʻia haʻamanaʻo ai ē, nō roto mai i te Atua te mau mea atoʻa. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia ʻite ē, te tāpati, e mahana faʻahaʻamanaʻoraʻa terā i te tiʻaraʻa poiete o te Atua. I roto i te tāpati e ʻite tātou i te iʻoa o te Atua, tōna tiʻaraʻa, e te vāhi tāna e mana ra. E mea nā reira te tiaporo e faʻariro atoʻa i te tahi mahana e tuʻa, e te tiaporo tō muri i te ʻohipa. Tātani tō muri i te ʻohipa. Te fāriuraʻa i te faʻaōiraʻa i te haʻamoriraʻa i niʻa iho iāna i teie mahana. E nō te reira i teie mahana, tē parauhia nei ē, te faʻariroraʻa i te mahana tiʻafaʻahouraʻa, te dimanche. Tē parauhia te tahi pae i teie mahana e tāpati. Mai roto i te parau a te Atua, e ʻere te tāpati. Mahana mātāmua. Mahana mātāmua o te hepetoma. E ʻua pāpū mai, e tē haʻapāpū atoʻa nei hoʻi te mau tiʻa faʻaroʻo i teie mahana ē, e te mahana hoʻi terā i tiʻa mai ai Ietu. E teie nei rā, ʻia au i te arataʻiraʻa o te parau a te Atua, te mahana tiʻaraʻa tē vai ra ʻōna i tōna vairaʻa. Te mahana tāpati tē vai ra ʻōna i tōna tiʻaraʻa. E ʻite rā tātou e nehenehe e parau, e mono tātou i te mahana tiʻaraʻa, i te mahana tāpati. ʻAore rā e faʻariro tātou i te mahana tiʻaraʻa, e mahana tāpati. E, māuruuru maitaʻi i te reira manaʻo, e tē parau ra tātou i ʻō nei ē, tē parau ra paʻi Ietu i roto i te Mataio i te pene 5, ʻīrava 19, tē parau ra paʻi ʻo tei ʻiriti noa atu te tahi noa parau i roto i tāʻu parau, nāʻu atoʻa e ʻiriti i tōna ra iʻoa i roto i teie puta ora. E aha paʻi te parau ʻo tei ʻiritihia, teie ia tā tāua e paraparau nei i teie mahana. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te parau o te tāpati, hōʻē parau faufaʻa roa teie nō tātou i teie mahana. E tē parau ra paʻi te mau taʻata ē, ʻeiaha tātou e māhia mai i teie manaʻo, ʻaore rā, ʻinoʻino mai i teie manaʻo. Tē parau ra paʻi ē, hōʻē Atua tō tātou. E? Hōʻē Atua tō tātou, e au ra ia tātou e māramarama i terā Atua o te Pīpīria, e ʻere ia terā Atua ʻo tē hinaʻaro i te taʻata ʻia haʻamori i te mahana mātāmua o te hepetoma. E hinaʻaro ʻoia e haʻamori i te taʻata i te mahana o tāna i haʻamau ei nō te taʻata. E te parau ia tā Ietu i parau ra, te parau ra paʻi Ietu ē, te Fatu te reira o te tāpati, te Tamaiti a te taʻata ʻoia te Fatu o te mahana tāpati, nō reira ʻo Ietu atoʻa, ʻua ora atoʻa Ietu i roto i te reira oraraʻa, haʻamoriraʻa i te Atua i te hitu o te mahana. E, parau mau, tē nā ʻō ra paʻi te Petero i te pene 4 i te ʻīrava 16 ē, e tae mai ra ʻoia i Nazareta i te vāhi paʻari ai ʻoia ra. E ʻua tomo atu i roto i te tunato, i te tāpati o tāna ia peu. E hiʻo mai anaʻe tātou, te tāpati tāna e haʻapaʻo ra, hōʻē ia mahana e tā te ʻāti Iuta e haʻapaʻo ra. E mea nā reira ʻoia i te faʻahaparaʻahia e te mau Pharisea, nō te mea tē rave ra ʻōna i te tahi mau ʻohipa tē ʻore tūʻati ra i te manaʻo o te mau Pharisea i tōna tau. ʻAita ʻo Ietu i haʻapaʻo i te tahi mahana e tū ai tā te mau ʻāti Iuta i haʻapaʻo na. E ʻaita atoʻa Ietu i vaiiho mai te hōʻē parau i roto i tāna parau. ʻAore rā i parau i te hōʻē parau ē, i muri mai i tō tiʻafaʻahouraʻa, e faʻariro ʻoutou i tō mahana tiʻafaʻahouraʻa e mahana tāpati. ʻAita te reira parau. E te reira nō roto noa te reira i te manaʻo taʻata i te hāmaniraʻahia. E reira ia tātou e pāpū mai te, mai te peu paʻi ʻo Ietu, te Tamaiti a te Atua, te Atua iho. ʻUa haere mai ʻōna e haʻapaʻo i te hōʻē mahana o tāna i haʻamau ʻē na. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, e hōroʻa atu na vau i te haʻapaʻoraʻa nā ʻoutou, ʻia paʻi ʻoutou i tōna ra taʻahiraʻa ʻāvae. Teie nei tē hiti nei terā manaʻo ē, e tāpati ʻāti Iuta. E hiʻo mai anaʻe tātou i roto i te hepetoma mātāmua o te pōieteraʻa, ʻaita e ʻāti Iuta. Nō te hia te mea te ʻāti Iuta i te haereraʻa mai? Nō roto ia i te tahi tau tenetere i muri mai, i pū mai ai te ʻāti Iuta. Mai te taʻata mātāmua i hāmanihia, ʻo Atamu rāua ʻo Eva. E te ʻohipa mātāmua tā rāua i ʻite i muri mai tō rāua pōieteraʻahia, e tāpati. E mai roto mai te reira taime, te hepetoma mātāmua o te pōieteraʻa, ʻua hōroʻa mai te Atua i tāna tāpati. E i roto i te mau tau atoʻa, e tae mai i teie mahana, hōroʻa faʻahou mai ā te Atua i tāna tāpati. E nō te reira te parau poro mātāmua o te merahi o te ʻApotarupo pene 14 e parau ai ē, piʻi huaraʻa te reo e mataʻu i te Atua. Faʻahanahana iāna, nō te mea ʻua tae te hora faʻautuʻaraʻa. Muri mai tē nā ʻō ra te ʻApotarupo ē, haʻamori ʻoutou iāna tei hāmani i te raʻi, te fenua, te tai e te mau pape pihaʻi. Hōʻē anaʻe ture e tūraʻi ra i te taʻata i haʻamanaʻo i te parau nō niʻa i te tiʻaraʻa o te Atua. Te mahana tāpati anaʻe. E nā te mahana tāpati, e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, ʻo vai tā tātou e haʻamori ra. E nō te reira te Ezekiela pene 20, te ʻīrava 20 e parau ai ē, haʻamoʻa i te ʻāmui tāpati. E riro e tāpaʻo nō ʻoutou e iāʻu. ʻIa ʻite hoʻi ʻoutou ē, ʻo vau ʻo Iehova, tō ʻoutou Atua. Nō reira, ʻaita tā tātou e hōroʻa i teie mahana, ʻaita tā tātou e ʻōtoheraʻa. Te taʻata hinaʻaro e haʻamori i te Atua o te Pīpīria, mea tītauhia ʻōna ʻia auraro i te parau o te tāpati a te Atua. ʻAita rā vau e nehenehe e parau ai ē, tē tiʻaturi vau i te Atua o te Pīpīria, e mā te haʻapae vau i te parau o te tāpati. Te reira taime e tano ia terā parau tā Ietu i te Mareko i te pene 7, te ʻīrava 7, e haʻamoriraʻa faufaʻa ʻore tā ʻoutou iāʻu nei, tē tuʻuhia mai, tē haʻapiʻihia mai te taʻata nei. ʻUa haʻapae ʻoutou i te parau a te Atua, e ʻua rave ʻoutou i te tutuʻu a te taʻata. E ʻia hoʻi tāua i roto i te mahana i te taime te Atua poiete ē, ʻite tāua i ʻō nei ē, e toru maitaʻi e vai ra i roto. Faʻaea ihora te Atua i tāna ʻohipa, haʻamaitaʻi ihora te Atua i taua mahana ra, e ʻua haʻamoʻa roa te Atua i taua mahana ra. Teie nei, e ui vau ē, ʻia haʻamaitaʻi ana paʻi te Atua i te tahi ʻohipa nō te tahi noa taime poto noa, ʻaore rā, e aha te roaraʻa o te reira haʻamaitaʻiraʻa. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Paraleipomeno 1, Paraleipomeno 1 i te pene 17, ʻīrava 27, tē parau ra paʻi te manaʻo i roto i tā tātou parau ē, ʻia haʻamaitaʻi te Atua i te tahi ʻohipa, e maitaʻi noa ʻōna e a muri noa atu. Tōna auraʻa, ʻua haʻamaitaʻihia te mahana tāpati, maitaʻi noa ʻōna e tae noa atu i roto i te pātireia, mau taeaʻe, mau tuahine. Tōna auraʻa, e tē parau ra ʻo Pauro atoʻa i roto i te Hepera i te pene 4, ā? Te parau nō Iotua, e rave ānei, ʻia ʻore tātou i haʻapaʻo i te mahana a te Atua i roto i teie nei ao, ʻeiaha tātou e manaʻo, e mau taeaʻe, mau tuahine, e ō tātou i roto i terā pātireia tā te Atua e faʻaherehere nō tātou. Nō te mea, te reira mahana, te reira mahana tā tātou e haʻamori ra i ʻō nei, te mahana māʻa, te mahana tāpati, e haere roa te reira haʻamoriraʻa i roto i te raʻi. Nō reira, te reira te maha, te reira te manaʻo, e te reira te ʻohipa e faʻatupu ra i te fifi i teie mahana, tā te ʻenemi, tā tāua i parau ra, tā Taniera i tohu, e faʻaturori ihora, e faʻahuru ʻē atu ra te ture, huri ʻē atu ra te ture, e te taime atoʻa te taime. I roto i te Itaia pene 56 i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra paʻi te Pīpīria ē, e te mau tamariʻi o te taʻata ʻē. Tei ʻō nei te faʻaara mai ra te Atua, e ʻere te ʻāti Iuta teie e parauhia nei. Tē nā ʻō ra e taʻata ʻē. Terā tōna auraʻa, e ō atoʻa te taʻata Tahiti i roto i teie parau. Te tenito, te popaʻa, te puruti, ʻo Pauro te taʻata e hinaʻaro ra e tāvini i te Atua. Tē nā ʻō ra i muri iho mai ē, ʻo tei ʻati ia Iehova, e ʻia haʻamori iāna, e ʻia hinaʻaro hoʻi i te iʻoa o Iehova, e ʻia riro ei tāvini nōna. Te feiā atoʻa i haʻapaʻo i te tāpati, ʻaore i haʻaviʻiviʻi atu, e ʻo tei haʻapaʻo tāmau mai i te tāʻura faufaʻa. ʻO rātou tāʻu e arataʻi i roto i tāʻu mau ʻuaʻua. E faʻaʻoaʻoa vau ia rātou i roto i tāʻu fare pureraʻa, fāriʻihia tā rātou mau tūtia tāauahi, e tā rātou mau tūtia i niʻa i tāʻu fata. E parauhia hoʻi tāʻu fare, ʻo te fare pureraʻa nō te taʻata atoʻa. Tei hea atu ā māramaramaraʻa parau tā tātou e hinaʻaro ra ʻia ʻite. I te mea te parau ra te parau i pāpaʻihia. Parau ra te Atua i te parau nō te ʻĀti Iuta nā mua roa, nō te mea parau tātou e te nūnaʻa mātāmua teie nūnaʻa māʻitihia teie e te Atua, nō te faʻaʻite i tōna here i mua i te mau taʻata atoʻa. Muri mai i te reira te parau ra te Atua i ʻō nei, e te mau taʻata ʻē, terā tōna auraʻa, e taʻata Tahiti atoʻa tō roto. Tē hinaʻaro ra i te haʻamori i te Atua, hinaʻaro ra i te iʻoa o Iehova. Tē nā ʻō ra i haʻapaʻo rātou i te tāpati, ʻaore i haʻaviʻiviʻi. ʻO rātou atoʻa tāʻu e arataʻi. Nō te mea i roto i te Itaia pene 66, te parau mai te reira te parau nā te Atua. Mai te tahi marama ʻāpī, tae atu i te tahi marama. Mai te tahi tāpati ʻāpī, tae atu i te tahi tāpati. ʻO te haereraʻa mai e tōʻu ra mau taʻata e haʻamori ia, tē nā reira mai ra iho. Terā tōna auraʻa, eʻita te tāpati a te Atua e faʻaea i roto i teie ao. E ʻua riro te tāpati mai te mea ra te mau miniti, te mau hora terā o te tau mure ʻore. Tei hōroʻahia mai te taʻata, ʻia nehenehe te taʻata i tāmata, i te faʻafānaʻo iāna i te ora, i te oraraʻa o te raʻi i te fenua nei. Nō te reira Pauro te hopeʻa hepetoma, e tae mai te mau miniti o te tau mure ʻore i roto i te oraraʻa o te taʻata. ʻIa nehenehe te taʻata e haʻamanaʻo, ʻia tae i te hōʻē mahana, e vaiiho mai tātou i teie ao, e tomo tātou i roto i te hōʻē ao ʻāpī. Tā Pauro e parau i roto i te Hepera i te pene 4, e teie nei, te ʻīrava 9, e teie nei te vai maori e te faʻaearaʻa o te taʻata o te Atua, tei ʻō i te faʻaearaʻa o te Atua, ʻaore e faʻaea ʻoia i tāna ʻohipa mai te Atua atoʻa ra. E muri mai tē nā ʻō ra Pauro ē, e rohi ia i te faʻaō i taua faʻaearaʻa. ʻO tē maʻiri noa atu tātou, mai te tahi pae i te faʻaroʻo ʻore. Terā tōna auraʻa, ʻia parau noa ʻo Pauro ē, e rohi ia i te faʻaō, i roto ia i terā manaʻoraʻa ē, e ʻere te ʻohipa haʻuti. Nō te mea e ʻimi te tiaporo i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia ʻore ʻoe ʻia ō i roto i terā faʻaearaʻa. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou ia tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi nō te faʻahoperaʻa i tā tātou manaʻo i teie mahana, nō reira, ʻua tuatāpapa mai ia tātou i te parau nō te ture a te Atua, ʻua tuatāpapa atoʻa mai tātou i te parau nō te tāpati, e inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou i te parau o te Pīpīria, ʻua hiʻo mai tātou i te parau o te faʻaoraraʻa tā te Atua i faʻatupu, ʻua hiʻo mai tātou i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, teie mahana ʻua tāmau ā tātou i roto i te ture a te Atua, e te tāpati a te Atua. Nō reira, faʻahope ia tāua i teie taime, nō te mea ʻua tae atoʻa tātou i te faʻaotiraʻa, te taeaʻe Noho, e aha te tahi manaʻo faʻaitoitoraʻa, ʻaore rā piʻiraʻa, nō tātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi faʻaroʻo mai nei. E, ʻaita atu e piʻiraʻa e te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou pāʻatoʻa i teie mahana. Tē tuō nei te Atua i te mau taʻata atoʻa i roto i teie ao. ʻIa hoʻi mai iāna ra, ʻia fāriu iāna ra. Nō te aha, nō te mea tē rahi nei tōna ʻāʻau i te fāriʻi i te mau taʻata atoʻa tāna i faʻaora nei i te tātauro. E tāna piʻiraʻa i te reira mau taʻata i teie mahana, ʻia nehenehe rātou ʻia piʻi atoʻahia i roto i terā ʻōroʻa hopeʻa. Nō te mea i roto i te ʻApotarupo pene 19, tē vai ra te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa tā te ʻĀrenio. E tē nā ʻō ra te Pīpīria, e ao tō te feiā i piʻihia i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa tā te ʻĀrenio. Terā tōna auraʻa, e fānaʻo tō terā mau taʻata. E pātereia tō terā mau taʻata. E ʻo vai mā terā mau taʻata? Tē nā ʻō ra te ʻApotarupo i te pene 14, i te ʻīrava 12 ē, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa. Tē tāpeʻa i te ture a te Atua, e te faʻaroʻo o Ietu. Nō reira, ʻaita atu e piʻiraʻa ia tātou i teie mahana. Tē ʻoʻote poto nei te Atua i te tau, tē vave mai nei tōna hoʻiraʻa mai. E ʻua hinaʻaro te parau a te Atua e faʻaitoito ia tātou, ʻia ō tātou i roto i terā pupu taʻata. Tē ora ra i roto i te parau o te tīaʻiraʻa. E ʻeiaha noa i te tīaʻiraʻa, i roto atoʻa ra i te rūraʻa. Nō te haereraʻa mai o te Ariʻi o te mau ariʻi, e tuō atu ai tātou iāna ē, haere mai ra e tō mātou Fatu. Haere mai tō mātou Ariʻi. Tē maoro noa na mātou iā ʻoe. Māuruuru maitaʻi i te reira mau manaʻo pūʻohuraʻa nō tātou, terā mau taeaʻe, mau tuahine, terā ia parau tā Ietu i faʻahope nei i roto i te taime ʻoia i piʻi ai i te ʻĒtārētia hitu nō Atia Maina, tē parau ra te Atua nā roto i teie manaʻo ē, tariʻa tōna ra, faʻaroʻo ia. Nō reira, teie ia tā tātou parau faʻaitoitoraʻa, tāmahanahanaraʻa ia tātou, e nā tātou, e ia tātou ra te faʻaotiraʻa o tō tātou parau i teie mahana. Teie faʻanahoraʻa, mea parau noa atu, mea faʻaʻite noa atu i te hinaʻaro o te Atua, e ʻere rā te faʻaheporaʻa nō roto mai ia mātou, te faʻaotiraʻa nō roto ia tātou tātaʻitahi. E riro rā teie mau parau e faʻaitoitoraʻa, tautururaʻa ia tātou, i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua, i i roto atoʻa i tō tātou ʻimiraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua, e nā te Atua hau tātou e haʻamaitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa i teie nei mahana. Tō tātou manaʻo hopeʻa tā hinaʻaro ra nō tātou i te pūʻohuraʻa, nō tātou, tō tātou atoʻa ïa pure, teie ïa taramo pāpaʻihia e Tāvita, te taramo 117, ʻīrava 1, te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra ē, e haʻamaitaʻi ia Iehova i te mau nūnaʻa, e faʻateitei iāna i te mau taʻata atoʻa na. Haʻamaitaʻi, hāmani maitaʻi rahi hoʻi tōna ia tātou nei, e te mau parau mau a Iehova e tiʻa ia i te vai maitaʻi ra. Haleluia. ʻĀmene. Maranata, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.